Dwi'n meddwl yn fwy nac erioed mae hi'n bwysig bod ni yn magu plant creadigol yn yr ystyr bod nhw yn gallu meddwl dros eu hunan a bod nhw'n gallu ystyried opsiynau eraill ac yn gallu edrych ar bethau ongla gwahanol. A mae barddoni yn rhan o hynna. Mae cael plant i ddarllen barddoniaeth ac i sgwennu barddoniaeth eu hunan yn annog nhw i feddwl dros eu hunan ac i sylweddoli bod na ffyrdd eraill o edrych ar y byd. A mae hynna'n rhywbeth mor bwysig dylsa nhw gallu cario ymlaen i unrhyw faes maen nhw eisiau mynd iddo fo wedyn. A da ni ar y funud mewn cyfnod lle da ni ddim yn gwybod beth sy'n digwydd yn y dyfodol. Mae'r cwricwlwm yn newid, mae popeth yn dod yn nes at ei gilydd. Mae eisiau magu plant sy'n medru delio ac addasu a ymdopi efo be bynnag mae'r dyfodol yn mynd i dalu atyn nhw, a bod yn greadigol ydy un o'r prif bethau ar gyfer hynny, ac mae barddoniaeth yn ffordd wych o annog hynny mewn plant.